ကျွန်တော်တို့ကလူသူစုဆောင်တဲ့အနေအချိန်ကျွန်တော်တို့ဒီအင်အားစုဆောင်တဲ့အချိန်ကိုကျုံလွန်သွားပါပြီအမှန်တကယ်စစ်ပွဲဒီဖြစ်ပြီးတော့ပွဲပွဲသိမ်းဆိုတဲ့ဒီဒေါ်လာရေးအချိန်ကိုအမြင့်ဆုံးအပိုင်းကိုရောက်နေပါပြီအဲ့တော့အားလုံးဒီကိုယ်ရည်တည်ချက်အတိုင်းနဲ့ဆက်လက်ပြီးရည်တည်ကြတော့မယ်ဘာသာအသေးကြပါပဲအမေအချိန်ကာလတစ်ခုကြာလာတဲ့အခါကျတော့ဒီအချိန်ကာလပုံမှန်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီရည်တည်ချက်အပြောင်းလဲတွေအတွေးခေါ်အပြောင်းလဲတွေဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်ဒါမဲ့တေချာတစ်ခုကကျွန်တော်တို့ရဲ့ရည်တည်ချက်ကတော်လန်ရေးစတယ်ကဒီတော်လန်ရေးကိုဒီတစုံလုံးအတိုင်းတာနဲ့သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာဒီအစိုးရဖွဲ့ဖို့ကိုကျွန်တော်ပါဝင်အားပေးခဲ့တယ်အဲ့ဒီအစိုးရဖွဲ့ကနေမှတစင်ဒီဒေါ်လာရင်းညီကောင်မောင်နှမများအားနဲ့စီးလုံးညီညွတ်မှုရှိအောင်လုပ်ကြဖို့ကျွန်တော်တို့အားပေးခဲ့တယ်အဲ့ဒီအပြင်မှာကျွန်တော်တို့ဒီလူသူလက်နက်ရဲခါစုဆောင်ပြီးကျွန်တော်တို့အင်အားတောက်တင်းတဲ့ဒီအစိုးရတစ်ဖွဲ့နဲ့ပြန်လည်ခုခံနိုင်တဲ့ဒေါ်လာရင်းအင်အားစုကြီးတစ်ခုဖြစ်အောင်ဖန်တီးခဲ့ကြတယ်အဲ့ရတဲ့ဆင်းမှကျွန်တော်တို့ဟာဒီသဘောထားဒီကွဲပြားမှုရှိနေတဲ့အဖွဲ့ပေါင်းစုံကိုကျွန်တော်တို့ညှိနှိုင်းမှုတွေနဲ့ဆွေးနွေးမှုတွေလုပ်ခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီအရာတွေမှာကျွန်တော်တို့ဒီစုပေါင်းအင်အားနဲ့စုပေါင်းစစ်ဆင်မှုတွေစုပေါင်းရင်ဆိုင်မှုကိစ္စကိုမဟာဗျူဟာမြောက်ရည်ဆွေးခဲ့ကြတယ်။အဲ့ဒီအရာတွေမှာကျွန်တော်တို့ဟာစုပေါင်းနည်းတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတက်ညီလက်ညီချီတက်လိုက်တဲ့အခါမှာထိုက်တဲ့နဲ့အောင်မြင်မှုတွေလည်းအများကြီးရခဲ့တယ်။အသေးကြဆုံးချက်ကဒီဒေါ်လန်ရေးရဲ့တပ်ဦးတွေရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေကြောင့်တစ်ဖက်ကရန်သူကသူတို့ထင်မှတ်ထားတဲ့အတိုင်းအလွယ်တကူနဲ့သူတို့ရဲ့နေရာကိုရရှိဖို့မဖြစ်နိုင်တော့ဘဲခက်ခဲကြမ်းတမ်းတဲ့ဘဝကိုသူတို့ရင်ဆိုင်ရတော့မယ်သူတို့တွေအရှုံးကိုရင်ဆိုင်ရတော့မယ်သိလာတဲ့အခါမှာအရှုံးမပေးခြင်းနဲ့စိတ်တည်နဲ့ရန်သူဘက်ကဖြစ်နေတဲ့များနီလန်းပေါင်းစုံကိုတရားတွေမတရားတွေမသိတော့ပဲထုတ်သုံးလာတာကိုလည်းတွေးရတယ်ဒါမဲ့ရန်သူဘက်ကဘယ်လိုပဲမတရားတာတွေတရားတာတွေဘယ်လိုပဲလုပ်လို့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့တရားပြတ်တစွာနဲ့ပဲကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့ဥပဒေပေါင်းတွေအတွင်းကနေနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများကိုဦးစားပေးတဲ့လူခွင့်ရေးကိုဦးစားပေးတဲ့နော်ဒီဥပဒေသားများကိုဦးစားပေးတဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးလူကျင်တဲ့ကိုပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ကိုပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ဆိုတဲ့ဖက်ဒရယ်ကိုဦးစားပေးတဲ့စုပေါင်းချီတက်မှုတွေနဲ့ပဲဆက်လက်ပြီးတော့သွားနေကြတာပဲအဲ့တော့ဒီလိုနေရာမှာအမျိုးသားဒီအဘိဓေပဲဆုံမှုတွေအမျိုးမျိုးကွဲသွားကြတယ်ကိုယ်သဘောနဲ့ကိုယ်အဘိဓေပဲဆုံပြီးတော့ကိုယ်ဖြစ်ချင်တာမဖြစ်တဲ့အခါမှာအာမလို့အာမရဖြစ်တာတွေအပြစ်တင်တာတွေဘယ်လောက်ပဲရှိဒေါ်လာရေးဟာစတဲ့ကစုပေါင်းအင်အားနဲ့တဦးကနေချီတက်မဲ့အဖွဲ့တစ်ဖွဲ့လိုအပ်တယ်ဆိုတာအားလုံးလက်ခံပြီးအဲ့ဒီအဖွဲ့ကကျွန်တော်တို့ဥဆောင်ပြီးဖွဲ့စည်းခဲ့တာပဲအဲ့ဒါတော့အစိုးရပဲ NUG အစိုးရပဲဒေါ်လာရေးရဲ့ဥဆောင်လှုပ်ရှားနေတဲ့သူတွေပဲအဲ့ဒီအောက်မှာရှိတဲ့ဒီလှုပ်ရှားမှုတွေအားလုံးကနေတဆင့်ကျွန်တော်ဒီစုပေါင်းအင်အားနဲ့ဟန်ကျက်ညီညီသွားကြရတော့မှာအဲ့တော့ဒေါ်လာရေးသဘောတရားဖြစ်တဲ့အတွက်လက်နက်ကင်ဖွဲ့စည်းတွေပေါ်လာမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒေသဆိုင်ရာလက်နက်ကင်ဖွဲ့စည်းတွေအပေါ်ကိုပေါ်မှာဘာသူဒေသကိုသူကာကွယ်မှာဘူးအဲ့တော့အဲ့ဓာတွေအားလုံးကိုဟန်ကျက်ညီညီနဲ့စီယုံမှုဒီနောက်ဆုံးမရရင်လေဒီစုပေါင်းပြီးတော့ဒီသွားဖို့ဥဆောင်ရမယ့်အဖွဲ့တွေကဥဆောင်ရမှာဒါသူအလုပ်ပဲအဲ့တော့ဒီနေထားအတိုင်းဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီလမ်းကြောင်းပေါ်မှာပဲရှိနေတယ်ဆိုတာကိုအားလုံးကိုပြီးပေါင်းထုတ်တင်ပြပေးခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဟာကုနီကိုဟန်နဲ့ဒေါ်လန်ကြီးကိုဒီစားခဲ့ကြတာကိုအသက်တွေနဲ့ယင်းပြီးကိုဘဝတွေနဲ့ယင်းပြီးကိုရဲ့ရက်ရွာကိုရဲ့အိုးအိမ်တွေနဲ့ယင်းပြီးလှုပ်ရှားခဲ့ကြရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီအဘိဓေပွဲဆိုတာအနည်းများလွယ်မှားမှုတွေရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေအားလုံးဒီညှိနှိုင်းဖြည့်ရှင်ယူလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီညှိနှိုင်းဖြည့်ရှင်လို့ရတဲ့ကိစ္စဖြစ်တဲ့အတွက်ဒေါ်လာရေးဟာရှေ့ဆက်သွားကိုသွားမှာအဲ့တော့ဒေါ်လာရေးဟာရှေ့ဆက်သွားမှာဖြစ်တော့တဲ့အတွက်ဒီဒေါ်လာရေးရှေ့ဆက်သွားဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုအပ်တဲ့စည်းလုံးညီညွတ်မှုတွေဆက်လက်ရှိဖို့ပဲလိုအပ်တာပါအ
Kalau terus dihancur ni ni tuan ini ni ama, nengen ni kah kencing ni kah, nengen ni kah api mudi kah, dah le alam dah yiji. Jono tolan yiji kah legitimate lu kah, diaui tolan yiji apa sih tu kah, ya tibo, biru di takkan dah do diaui suya pi, tiap piu buka alam dah yiji. Ini tiap piu mudi le, jono tadi ni tiap piu mudi, miaji ya tapi dah. Tuan lekam eh tolan yang azuri, yang aji tolan awal ni muzon ni lebih ni jare, dah le awam ni bida awam. Tetapi ini mah lalu tak kah ni jara le, tidak. Emal le awam yang mudi ni biar mi antum naik sini, jauh sini jara. Kalau di pihak yang ada jepang, Korea, China ni bama, dunia, China betul bi, mimi ini ni mida zona wuih ni ni kama, contoh yang ada ke kiri arah, ni awam yang biasa arah malu bama. Kalau PB ni le ada jalan bi pade, tu PB ni le jenol ada, si seni le gue biar la bi pade. Kalau jauh jenol dolan ini mah usang ni le anu je suya ha, si seni le pun pon ni bi pade. Tapi dolan ini suya pade tu, terus di terus lom ni tu miago, lom ni jara tu dah kat iba me. Ini jenol cakar si dia mo. Civil disobedience movement lo kore di boundary ni, kui akun ini di ku susah mesu de movement ni ha, tapi ni kalau tanya tanya pola bisnis sila tuan ni ha. Ame tola iya, awam yang bul ni sila la ni ni, tu di mau teru menaik naik no buru tenarai cima, teru di ni bound langsung ku, lomba tiarai matiabu, yesa dari me yesa dari lomba temasena be, teru di swango. Bidu gua caw tu ya tebi, bidu gua pidai, piasi dia lanjau, bidu gua pidai piasi dia lanjau sura. Di jenaru di, jauh jauh di gua tu, lantai dia wenyau la dia kama, jauh jauh macam dia, di taman bidu miago, ye ye se se, tapi ada ni di gua dong la gua, wenyau buaya tu ya. Tapi eri ni di gua tu, tau siapa dong gua jala. Ti itu lagau, mati itu lagau, ni mau zone ni lekai jala. Tapi di ni nasi yazu maro, aku cenderung agak kani lu, meyaro bu, aku cenderung agak tuh buat pesu bu, mimang tuh biar bu, dari alu kengwe bu. Biro, dulu tuh so ni deh di yazu dari alu ni, nyuji biar jimi ama hansau pansau ni, mian depan ni so bi, ni ni dah gule cenderung agak di tau biar bu lu alami. Kacau, nyuda ni nyuji soya ni ni, eraku lu sampai bu cenderung agak tau sujud cede. Jadi ada tahu lu sampai bolu ada. Belu ke kecilu macam yang lain lu jangan oleh mati bu. Belu ke kecilu terus gua tiasuai lu yang mian sura jangan orang nama lepa bu. Kalau jangan lu aku pihcen aku tangsu dah bersih de. Aja dulu de gua biru mago. Muka ni nyonya suaya ya tiasuai ngan ni biru. Tiasuai ting lu yang mian sura. Takaroh migo terus ya ba. Aja om piace dosi ma ba. Tali gua jangan gua imang tu bi ting piace mana. Tersanya dia yang wujud tanah ni, tersanya suaya apa ya? Bahasa jauh jauh, di rumah dia suai dulu meyara ni. Bahasa jauh jauh terus nama ini ada gua topo biru, terus ya suatu tamnya apa? Jinjal lu meyara ni. Bahasa jauh jauh terus gua pemandangan ni tolu meyara ni. Bahasa jauh jauh terus gua warna biru apa? Jinjal lu meyara ni. Tadi yang mizi yang migo mah. Terus bagai jaro. Betul gua mah menyapa, ubi di museum tu jarari, lau jarari sih dah be. Kalau gua muda ni nyuai soya ni ni, soya tu ni engaya ni ni, dia ubi semua mu, sibu luar pare. Kalau ini yang aku tengok jarai ni mili mah, aku kah kau tu jatuh nari, di boh di macam ni dari boh gay pun nari, dari alam ni le, cang biasa museum ni sini rapi pun mele, dari alam ni. Jenaru surat yang ingat yang ni, abis tu abis dah mian aku ubi dia ya, aku kah kau kancing susang jeng, ini asyik aku kah mian aku abis tu mian tu pilih le, tungsu jeng mian aku, aku le sih sih le biasa biasa dah abis dah le pilih barai. Raja jenaru ha, dia ini teh naima surat lu dah mahu, aku dia aku surat pilih ni, dia ini teh tua lah. Kalau anak sih aku, tak tahu ni dia tak kalah mah. Kuya sih dia ni mema, soya api,
yatibi, soya yandia lepamua ni tuaniara, the biane tuaniara pite, adi alungu, topiambu luati. People miaraga, who dying daddy daddy pite, federal unit in a, the sinzabuni, guani dale pine mari. Hello, many as with that down blown, a puegani bidot, the federal unit, fezibo, chicken, ubi, jangu, don't draw you sweat abida. Tamuribo. Hello. People miaraga, it did darima, she did. Federal unit as pine as uyari, pobola bulu abi. It pine as uya dine, muda ni nui as uya, federal as uyane, hanjanini, sele tuabulu anibi. Rajanaga, kuyatare, niagu, jago jake, yurabulu ade, little talumia. Kuyatare, niagani, nasu tapilumia. Ujono yatare, nemi, gumasolo yaliao, general ochumu yani, niamiago, celebi. Kebadi tu ye ocho lu yani aw, jono tu ka juzah sanya bulu ade. Dajau, soya tiye ni ni kau teh pobo tu ye, pine soya di pola bu aluam dah yiji ni babi. Aro pine soya di pola bu tu ye, pine pasi bu cikang udi di pola bu aluam dah yiji ni babi. Aro di pine unit di kani tu sen, tapi piata ta ocho teh pusing di tua bulu ani babi. Ini pini unit itu pini lana kain buat sih dia kagui sosial pilih, mubia di ucu ini yang niar kuku, atau jadi sah, bulu ani babi. Kami tu yare terinchelam ya ya, tercu pini ni ma, ini jono pure pini ucu ini yang niar di sah ni babi. Makin ini pini, cim pini, utang pini bo, terus ni masuk ini dah, terus ni ha, tapi pini ucu ini yang niar lembu ni babi. Kalau ya kain pini ma, ya kain dia le lembu juzan ni babi. Tony lekau me, di mumpine ma, kini pine ma le lobo juzani ba. Hello, ini pine soya di pola buat, ini pine tema si de, di nengen tu nengen ramia, puasi alung de silo ni nyomu si buluade. Auci gani silo ma, awak yego ecijin silo ma, mune ecijin silo ma, pine dua ma si de, pine dua ni dari silo ma, federe gu dua lu yara. Hello, kupine unit dua ma si de, di pine unit ma si de, di diga jare. Puai siri silau ni nyobu si bulu apa dia tu tu pi kini pi nema mom pi nema dari alung di silau nyobu si bulu ada kecik pi nema rosh si mana kecik ngale dah silau nyobu si alung ni deh ye jitu nak cakap apa ni ruah siam pi nema kalau jauh jenaka zonlo ni ne jono rudi tanah ngan lo tain tane ucok lo mayabi mele di anasih maye loba ne tanah ngan logo เอาชกเช่นเดียวล้อบ้ากูจนรู้ว่าเพ่ทงไหนบูปนมาส่งจูซามาแล้วจูซาร์เนี่ยมากูปีนเนี่ยได้ปีนเนี่ยไล่ลุ่มยาวมูลลูบูปีนเรื่องมาชีเดียดีท่าไล่ลุ่มยาวมูลลูบูลูอับปารีท่าดีอารมณ์แรงยิ่งจีเดียเฉพาะไอ้ปีนเนี่ยยูนิตีปอลาบิสุยปีนเนี่ยยูนิตีก็ไอ้ปีนเนี่ยอันนั้นไปเพื่อสิ่งที่เพลามาท่าสุยมีด้านยิ่งยิ่งสัวฮะเฟดเรสัวยาพิจารณา ลูกบุญเจ้าเนี่ยจันนุกูเที่ยงกูตัวบุลูอับปารีทำอยู่ได้จันนุกูตัวลาบีสุยจันนุกูชินีเรนียกูเจ้ากูเจ้าเกย์ยูดาบีเปลี่ยนเรื่องลูกตัวบุสุยตัวดีน้าสูยี่ยงลาบีที่อาณาเชียร์ฮะเสด็จตรงลงช็อกช้าลาบีกูลูเป็นลูกเต็มเป็นลูกไทยเด็กกิจสัญญาเมียกูลูลาจีอาบีตัวเย่จ้าสงครามกูตัวกูได้ยุ่ยเชิดความมาพิเด